bro, besar kali nih bro, udah mau hanyut dia nih bro, warna biru bro, polisi emdet, woi cantik kali nih bro, wow. Wow, apaan itu bro? Waduh, wah, ini seperti mainan mobilan ini bro. Wow, itu warna hitam bro. Ini ada warna biru bro. Waduh. Coba kita dekat yang itu bro ya. Wow. Apaan ini bro? Wow, sepertinya ini mobilan polisi bro. Kita ambil bro, mobilan polisi bro. Waduh. Coba yang biru ini tadi bro. Waduh. Ih, mantapnya bro. Ini sih bus sekolah bro. Kerennya bro, kita dapat 2 bro, mantul, widih, oh, ada lagi bro, ada ini bro, wadaw, bro, ini, truk malam bro, ini, wah, kita kumpul di sini aja bro ya, ada di sungai ini bro, widih, kali bro, widih, di tengah lagi bro, ada dapat 3 bro, kita coba cari yang lain lagi bro ya, wah, ini bro. Besar kali nih bro, udah mau hanyut dia nih bro, warna biru bro, polisi emdet, woi cantik kali nih bro, wow, airnya untuk dia kejepit di sini bro, jadi dia tidak jadi hanyut bro, wow, oh ya bro, buat bro yang belum subscribe jangan lupa bro, dipijit tombol subscribe-nya dan juga loncengnya bro, wow, oke bro, ambil bro, wih, cantik nih bro, udah mau hanyut dia nih bro, warna biru bro, wow, coba kita kumpul di sini bro. Kita coba cari yang lain bro ya. Wow, warna merah. Wah, itu bro. Itu udah mau hanyut juga bro. Woi, jauh kali bro. Coba kita dekati bro. Kita ambil yang itu dulu bro sebelum dia hanyut bro. Wadah. Wow, mobil molen bro. Warna biru bro. Wih, besar kali bro. Kayu bro, cantik bro. Wow, yang ini tadi bro. Warna merah bro. Apaan ini bro? Ambil juga bro. Sepertinya mobil polisi nih bro, warna merah bro. Wah, kita kumpul di sini bro. Oh, soalnya bro. Mantul. Cari lagi bro ya. Budi, wow. Itu bro, ada warna kuning bro. Wih, coba kita dekati bro. Apaan ini bro? Wih, kita ambil bro ya. Wow, ini sih minibus. Wow, iya bro, minibus bro. Warna kuning bro. Wih. Kita kumpul bro ya. Kita cari yang lain lagi bro. Ini bro. Wah, kita ambil bro. Tayo warna merah bro. Ini. Mantapnya bro. Cari yang lain lagi bro ya. Ini bro. Kita kalau nyanyi tuturut kita dapat bro. Wow. Ini kita dapat motocross bro, KLX. Wadah. Banyak juga yang kita dapat bro. Wow, gara-gara nyanyi kita turut gitu bro. Wadah. Oke bro ya, thank you bro. Assalamualaikum bro.